Nagaland laga janta logote bhal rishta banabole kam age loi jai kena Mokokchung Battalion Assam Rifles khan medical camp ayojan kurishe Longleng District laga Yongam bosti te Sunday din. Camp ayojan kura laga maksad to kinar kinar bosti te thaka manu khan ke alag alag bimar karone free screening khan dibole aro sahi ilaj dibo nimite thakishe. Sob milai kena 155 manu ahi kena labh loishe Yongam aro osor bosti khan pra. Etu logote Mokokchung Battalion pra bi Join Indian Army Agnipath campaign shuru kurishe aro sports saman bi bhag kurishe jawan khan ke. Etu kam to jawan khan ke barawa di kena Agniveer hisab India te seva kuribo dibo nimite ase. Agnipath scheme laga jankari thaka pamphlets bi bhag kurishe manu khan ke aro online registration desk kam document check facility bi rakhishe campaign te. Mokokchung Battalion laga bhal kam to bosti manu khan pra khushi janaishe. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.